Bore da, bobl. Bore da. Dyna'n daith i yma. Da sy'n ma'n cychwyn ni. Sgwarchub. Sgwarchub. Da ni'n mynd i fyny am y cynnydd a heddiw yma. Mae'n digwydd ag roglith, da ni'n gwylio. Dechrau'n daith lle mae garn dwad. Dwi'n mynd i fyny heibio tolcan y dafarn, dderwyn yn frenhinol, i fyny gallwy'n grydd am ryw 300 llath, fyny at ffordd y mynydd, newid cyfeiriad wedyn. Be, dyma'r clip dwytha yma de, hanner can llath dwytha de, yna ti'n beidio fwy o serth ar y daith, ond dwi ddau arall tebyg, wel, sy'n debyg o. O'n i at heina fel dwi'n ymlaen. Ymlaen. Arall gyfeirio. Am giat y mynydd. Newid cyfeiriad o'n. Dyna lle ar y mynydd o gwarad. Dilyn y clawdd. I weld hwnna, mae'n y gysgod yna. Hanner ffordd i fynd i'r un clen. Dyna beth nes i'n dweud yn y dechrau fydd, nes i'n nghofio. Dyna am daith, na i wneud y cerdded. Gewch chi eistedd nôl a gwylio. Nes i ddweud cynna, de, mae rhyw 2-3 tamad serth ar y daith yma. Na, dwi'n am yn un o. Mae hwn yn eitha serth. Hwn di'r un clen. Fel dwi'n cyrraedd y tocan. Hanner ffordd. Dwi eisiau mynd ar yr un achdar, maen nhw fyna hanner ffordd. Yn dweud yma na hyd, hyd fy ngwybodaeth, mae yna dri dafad serth ar y daith yma. A da ni dynnu dau nhw'n barod. Ychydig iawn o deithiau ti'n gweld gychwyn o'r achub. Dwi wedi gorffan un o ddau yma. Mae'r cachu dwi wedi gorffan bob un yma sy'n byw yma. Crinc. Iawn ta. O hanner ffordd ar un clen. Ailgyfeirio. Ddim eisiau syth i fyny. Mynd i droi'r dde. Chi'n gweld y llwybr dwi'n ac i. Fatha hen gledr ffordd i chwareli, de, lle o'n wagenni a tracia. Um, gledo cerrig, llechi. Mae hwn dod o gyfeiriad bwlch molchi. Lle bynnag da ni'n newid cyfeiriad. Mynd i ddeud. Llwybr mynd i fyny fyna i fyny i fyny ysgwydd Moel Faban. Moel Faban yma, os nad ydych chi'n gwybod. Nawn ni fwy ochr arall i bwlch. A llwybr dyn ni dod i fyny. Bwlch chi. Wel, faban yna. Ddim gymryd y llwybr bach yma. Mynd i fyny am gyfeiriad y gyrn. Yr un pigog na mwcw. Os da chi'n gwybod. Mae gen wiga fyna. A mae drwsgwl yna. Da di'r ffyrdd hen gledra yma de. Llwybr perffaith. Llwybr delfrydol. Bechod mae gorfod diflannu arall i'r gorwel. Fel i'n deud de, troi mewn i lwybrau defaid. Dwi'n gweld o'n eitha, eitha clir yna. Gweld rhywun yn y pant na. Faint o dda di lleda chi. Mae'n symud am. Na'r llwybr dwi angen mynd i. Sy'n mynd i fyny am y trwsgwl yna. Dwi'n mynd i newid cyfeiriad eto fan. Ie, newid cyfeiriad, mae gwynt yn godi. Di dod i i'r pant ma rhwng Gyrn tu nôl fi. Drosgol ymlaen i. Gweld y llwybr digon, digon clir yn fyny yna, a bachgan dal dan efo, yn fyny am gorlan. Fel dwi'n dweud gynna, de, mae yna dri tamad serth. Dwi wedi gwneud un nhw. Dyn, hwn dwi'n cymryd ydy'r un ola. Archod drysgol. I fyny. Fyny at y gorlan. Troi i'r dde. Dim fforcw, troi dde. Yn meddwl yn un y ffordd i fyny de. Gorlan mwy. Ti'n gwybod beth de? Dwi'm yn gwybod y gair Saesneg amdano fo. Yn meddwl trio i gliro i'r boeth ymlaen i gynnar i cyfeiriadau fo. Dweud, go up to the Gorlan. Beth ydy Gorlan? Mae beth dwi dal yn gwybod. Nith o ddwad i fi. Gipolwg sydyn ar y gorlan. Gyda ni newid cyfeiriad. Mae lond, mae'n troi i'r... Mae'n troi i'r dde, mae. Ella bydd yna llithra. Llithra llwm. Llwm. Byd i weld mewn cerrig a gwair. Dewis o lwybrau. Cofio'r garnedd bach na, gweld hwn o blaen y ffordd lawr. Y llwybr na, y llwybr is. Neu y llwybr yma, mae'n mynd i fyny pyn bach i gyfeiriad drysgol, ond yn gwastadu wedyn. Ti'n be? Na fynd amdan yr uwch. Dwi'n dwi hoff o'r llwybr yna. Trwy'n môr yr Elan ac yna Llywelyn. Mae ding hiro fi deirgwaith blwyddyn dwytha. Dim nerth, dim amser, neu uffar o gwmwl môr. Ond ti'n mynd i'n hiro fi tro mae'r bastard. Araith! Di gyrraedd y gyntaf, dde. Fel am a begilio de. Gen cwad. Dwi di bras gamu yma. Dwi di pasio'r uh, dau ogyn nath pasio fi. Dwi di syffedu Saesneg bras nhw. Lle Cymraeg dwi'n? Gadael ar ôl. Mae'n llwybr mynd yna, dwi'n mynd i fyny at y cerrig a troi lawr. Dwi'n troi nôl i fyny wedyn. Mynd rownd y bera, hytrach na mynd drwyddo fo. Gwlad y bera bach. Llwybr nhw i cyfeiriad lle dwi'n mynd a mynd lawr. Mae amgylch o, o gwmpas o, neu byglodion. Glip bach, pyn bach yn serth mynd o gwmpas y, y bera. Ond dwi'n gyd amdan dyrnu mynd ac di. Mae'r angen, angen edrych hefyd. Meddwl ni tra ni'n edrych yma, dwi'n sôn bod yna hen chwareli math ar ochr, ar ochr y cwm yma. Fel digon o gerrig yn gwybod llechi fi. So, meddwl hefyd de, i fyny am, wel, lle mae afon Gasag yna'n disgleirio, dan yr elan. Bach i'r chwith yna, dwi'n gweld ar map, de, carreg y gath. Ac i'r chwith o'n fyny eto, de, lle hwnna di clogwyn yr heliwr. Fwy o gerrig na llwybr, ond uh, Fe ddaw. Ond di aros ar y llwybr, mae yna gerrig sy'n sefyll i fyny bob hyn a hyn. Dwi'n mynd i fyny i'r cyfeiriad yna at yr arig. Ond yn hytrach i ganol llun yna. Yna tameidiau a eira yma. Ond hytrach a torri mewn i motal, motal ddŵr. Nid defnydd hwnna de. Os oes am hoel defaid yno fo de, fydde'n iawn. So hoel defaid yno fo. Dim ei fod. Sut ffordd ti'n cael eira yma, di ddim mor gynnes. Ac, so dyma glan yma. Oh, yes. Nes ni weld yna. Ysgwysodwch fi. Sos papi. Dilyn y peleri da ni dal i fod. Mae gen i... Mae gen i fol grach ymlaen i yma. Dwi'n i weld hwnna di bus yma do. Mae eisiau bus da. Dwi'n cael gweld bysau fideos yma fyna fol grach. Wedyn i fyny wedyn. Bwlch Gwaun y Garnedd sydd rhwng Folgrach a Ganol Llywelyn yma. Postiau, pileri, dangos y ffordd. Dyn hanner dilyn llwybr, hanner dilyn postiau. A ia, tre ddall iawn. O postyn dwi'n oedd dyfynnu o. Dwi'n dyfynnu'r yma chi. Swn i ddim ar y gwastad yna de. A'r bostyn bach arall yna. Dylio oedd yn ganol llyn. A mae'n un arall draw ffordd yna. Dyn gobo i di dŵad i fyny. Mynd yn ôl lawr yna fi. Dorri draws tir a cadw'r postiad yna fi. Dwi'n meddwl llawer o... Mae hwn am lwybr ydy fyny. Dwi'n Dwi'n di bod i fyny ffordd, mae'n unwaith. Hwnna'n, mi oedd eto, chwarter canrif yn ôl. Edrych lawr i tarddiad yr afon wen yma. So rhwng Lledby Iwan a Fol Garach o'ch bella. A ni'n sbio lawr ar y ceffylau yma, tra da ni yma. Yr afon wen to, ffordd yma. Ni'n gweld y creithiau ar yr ochr yna. Dwi'n mynd i wneud hyn ar y pwrpas da. Dwi'n meddwl hel dŵr math i lawr i gyd i'r unfan. Gan y lladron, gan y ddycha, neu Carneg Gwenllian, chi dri enw. Bach yn, bach yn fawniog yma, bach yn wlyb ar adegau. Yna, awn ni at y garreg yna, a dyn, dilyn y llwybr draw. Iechyd, boneddigion, boneddigesau. Oh, Prinsiach yr Arglwydd. Iesu Grist, Mary a Joseph. Os am dwywaith amdani de, mae hwnna'n ipyn o slog de. Dwi'n gobeithio bod fi dros hanner ffordd wan. Swn i'n gobeithio bod y, bod y gweitha drosodd. Dwi wedi bod i Ben Fol Grach o fan, dwi wedi bod i Ben Cae Llywelyn blaen, dwi'n cofio am byd am Cae Llywelyn. Da chi'n gael o'n llwy... chi'n gael o'n lwybrau li. A rhywun yna'n dod. A mig. Ffordd na eisiau. Bys y gwylodion. Llaw beth yw hwnna. Wel, trwy'n rhywle yna. Edrych lot gwahanol fan sy'n cwmwl yma. Fo, fo fras yn y pella yn A clawdd. Hwn ydy'r pedwerydd tamaid serth allan o dri nes i sôn amdan gyna cyn dechrau. Wel, mae Dyffryn Conwy'n agor allan. Gwneud bach o luniau. Bach yn dawchlyd, dawchiog. Dyma nhw'n dweud, de. Lawr y bwlch hwnna, de. Hwnna mae y llyn dilyn. Chdi'n arall am ddynod arall. Felly, helo cwt yna, cwt yna, da ni bod yna. A hynna oedd y creigiau. Ni weld tro blaen am ond hynna. Yn di ben y fo grach. Ti'n gofyn caniatâ chwaith, ond... Siwn di fadda fi. Ffôn eisiau fyny. Diolch. draw. Pobl edrych yn dod i fyny ar y llwybr sy'n ar y map. Bob un i ddeud beth yna bobl fel pryfaid yma. Dwi wedi newid y meddwl wan. Morgrug dyn nhw wan. Maen nhw'n dod o bob man. Ydy'r gladr ffordd. Craig. Craig yr eryr yn gwylod lle mae'n lle mae'n frown ar ei benno. Dyn felly, mae Melynllyn i lawr fyna. Yndyn. Yndyn, ond unwaith sydd wedi bod yma tro blaen, dyn, mae hyn i gyd yn newid. Dwi ddim cof. Ddim o gwbl. Nes yn mynd i aros yma tro dydd. Lle na eistedd yma, mae'n rhyw chwarter awr, dwi'n meddwl. Dwi'n neud panad arall na? Na, gwyd. Gyd am 10 munud, cei tad.